Nagkaysa iti empleyado iti gobyerno probinsyal ken iti national agencies iti manalo na si Julio ken umuna flag raising ceremony iti namutusan ng opisyal iti probinsya. Indolwan daytoy ni Vice Governor Ann Bersamin ano sa dino na ipagaregyan iti kagem ti baro a liderato a progreso para iti probinsya. Sipon nagtugaw ti baro a liderato makita ti panangtutok ken iti prioridad da kasi ti beneg ti salunat panakornos ti empleyado iti gobyerno probinsyal ken daduma pa yung programa. Tuy nga administrasyon ket sabali ken kamrunaan na dagiti tao ket agkasapulan ti sabali. Mabalin ang nagapu tayo iti naduma-duma a sektor, opisina wenno mabalin a kulay ti partido. Ngem ti kulay a dapat mangibukeng kagatayo tatta ket inmaris ti progreso ken gusto apateg ti serbisyo publiko. Kaganda iti bola di Julio, ti Nutrition ken Resilience Month celebration. Makikaysa ti gobyerno probinsyal, idi kalikagom of food ken nutrition security. Kuna ti DOH Abra, kaduan nga ili ti probinsya ken dadaan ti nangato bilang ti malnutrisyon iti rehiyon, iso anas ken kanatensyon ti PLGU. They should activate the Provincial Nutrition Action Committee. Kasi siyempre from there, ag-cascade to dagiti nonya, dagiti policies and guidelines sa mga craft based on the gaps analysis, iti problema nonya ba ti problema talaga iti probinsya in terms of nutrition. Iso ti maktuaranda. And besides, this committee is multi-sectoral, hindi lang health. So at the ambag ti kada stakeholder ti dayjay tapno ti kasda ma-define the mood, the roles and functions da in order to contribute really in addressing malnutrition in the province. Kas pa nagkikaysa ti Nutrition Month iti probinsya, pasedi ti aktibidad ti competition iti backyard gardening, akalikago mamaytan dudo tunggal pamilya. Dapat may kanta atensyon tapno adamot sarili nga pagalaan dagiti pamilya, agsublitay di damo idi nga kanya-kanyang garden ti pampamilya. Tadda pang nayon dagiti pangsupusop iti kasapulan ti uneg ti pamilya. Kabayatan na, ita Resilience Month, na dumado mga aktibidad ken training ti YT Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Naipasinggad pa iti panagbaling alerto dagiti brenyos, ita panawen ti panagtutudo, tapno mayadayo ti anyaman a peligro. Since this is the rainy season tatang, may we ask people living near the mountain slopes and in the low-lying areas of the upper river systems are advised to take necessary precautionary measures and stay vigilant always for any untoward incident. Naglepas si White a flag raising ceremony ni panagawat ti birthday cake ken cash gift kanay ti July celebrants. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.